Awu mama vuka sikhulume. Ma vuka sikhulume sibonisane nganayo impilo ma. Mama vuka sikhulume ma. Nganze phela sithandwa sami. Ngade nje ngakhumbula emandvulo lapho sicoca khona ninganekwane sidla imbasha egumeni ntomblenzala. Nawe wasewalala ungakasho ukuthi awunawe buya ma vuka sikhulume. Nasemakhatheni akekho loti angifudumalisa kuhle kwakho. Kuhle phela mangabuya ngemaphupho kufezeke lawa amaphupho uvakashe nje ungikhombise lela litshalo bengifudumalisa ngalo awuma. Ngete ngakulibala ntfombi tinyanga letimfica wakhona kungifihla. Noma nje ufihlakele emalibeni ma emhlabeni awulibaleki. Awu ma ukhona bakho uyabona.